Yaerbof dzawzaq gar huiq nga lof-eu nyir maqlir lawr, yamq ma. Dawqcawq puq ma lawr, aqcawq nar nar-aq, laer ma jeq tsaq nar ma ma. Ngar Jarlif smrkhof jawr jir-awr nae oeqkhof tiqkhof-awr gar jawr nae gar mr jawr jawr-eu ma. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-euq aqlaf par naeqlaf garkawv sarkir kamq lar ma. Ngar bi nmq jawr ngae ngaq-euq aqlaf maqjawr-eu nga laer nar, yawqhar yawqha maqnyaef taeq nya, yawqha nuima yawqha maqnyaef taeq nya ni, yawqhar yawqha nuima paer aqcawq nae ngaeqlar nar maqha geuf coer, kar nar ngoer yaw-awq laer yawmyaq jeq ngar heudeuq nae bi paftawf taqtaq-aer lawq. Kar nar ngar heulof-aer ghae-eu yaq mirnae jawr ngae tiqjawr, ngaq nuima lafkhoer maqsar maqsar-aer, ngaq nuima lafkhoer tov-aer tiqjeq maqaer nya ni, yawqjawr navluf aqlaer cawqpav larpaq-aer taer ghae-a. Kar nar ngar tov ghae ngae, pirni-anr sartav deuq maqngeur nar, ngamaf-euq cawq deuq ngaq baenae aerlar mae, nawr nawq-euq aqlaf teu tov lof ghae nga, heulof ghae nga, euq nawr par-eu tsaq jeq nga laer tov lof-aer lar ngae tiqjawr ngaq baenae maqha geuf coer-a. Jeq mirnae aernar, ngar dzardzaq ngae ngaq baenae tov lof-aer aerlar-eu tsawrhaq khawf, tov lof-aer aerlar-eu tsawrhaq khawf maqjawr laer, ngaq baenae dawrcoeni aerlar-eu tsawrhaq khawf maqjawr mirnae ngaq baenae teunav nar maqha geuf coer nya. Kar nar ngar tov lof-aer tiqkhof keuvni saq ma. Tov lof-aer saq nar, bi sawq-anr gale ngae, Miqyaer-euq yaerbof nae tiqpov keuvni jawr-eu mirnae ngaq-euq nuima nawq-le laer siqlar, ngaq-euq nuima laer nanqzmq ni pyeuflar laer siqlar. Kar nar ngar tov lof-aer Miqyaer-euq yaerbof, Miqyaer-euq garkawv tov lof-aer yasiq nya ngae tiqjawr, ngaq baenae ngaq-euq daefzir par mawflar nga. Ngar heulof ma, dzeurlaf ngae pyeuf haw lof-aer maqpar pyeuf mawf mir-a laer, dzeurlaf ngae ngaq-euq aqlaf baenae maqnyaef taeq nya maqngeur nar, aqcawq nae ngaeq gar maqha geuf nar teu ngaq baenae tov lof maqpar pyeuf mawf mir-a laer ngaq baenae tov lof noeq nar, tov lof noeq lar ngae tiqjawr ngar Miqyaer nae cawqcawq taf-aer, เริ่มตีสนิทกับพระเจ้า Ngar Miqyaer nae cawqcawq taf nar, ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv mawr-iq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18, nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu shawr-eu saflar lafkhoer tanqsar-awq. Yawbui bui-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf gharduq guiqlanq shar caw naeq laer ngar tmq yagui mawr ngae tiqjawr, ngar kar noeqdov lar ngae, yawqha yawqha pyeuflaf-eu jeq baenae noeqkhof-ir nae ngar Miqyaer baenae guiqlanq shar-iq, Miqyaer-eu laer ngaq baenae dzeurlaf-eu lof-aer ngaq-anr maqpar pyeuf mawf mir-a. Ngar maeqshi paw ledav mawfnya, nawq nae cawqcawq taf mawfnya, cawq deuq nae cawqcawq taf mawfnya, pirma deuq nae aer-eu gar ngaq baenae hageuf coer nya jeq lar nya ni laer ngar Miqyaer baenae guiqlanq shar-iq. Kar nar ngar tov lof sar ngae tiqjawr, tiqnan sar tiqnan ngaq-euq daefzir parlar gar ngar yawqhar yawqha yamawr-iq. Aqjeq nga laer nar, ngar khoerngae navmaqtser laqkhaq caer nya jeq lar-iq, khoerngae navmaqtser aqcawq nae ngaeqlar-eu gar hageuf nya jeq lar-iq, khoerngae navmaqtser ngaq-euq nuima baenae ngaeqzif nya lar-iq, khoerngae navmaqtser ngar yawqha nuima yawqha dzoeqdzaq mr nya lar-iq. Kar nar ngar tov lof-aer yawqhar yawqha siqduq lar ngae tiqjawr, parlar-eu nya laer siqduq lar ngae tiqjawr, ngar ngaq-euq daefzir taef-aer bi par-eu gar maqngeur. Aerkhawf ni ngar ngaq lof ghae-eu tsawrhaq, ngaq lof ghae-eu aqlaf maqnyaef taeq nya-eu tsawrhaq baenae laqpar naeq mawf nya laer ngar yawqhar yawqha guiqlanq par shar-iq nar. Kar nar ngar heu ngar tov lof-aer par nya ni, nyiq khof dzaeq ni aryamq yuf. Teumirnae ghaq bifmawf-eu jeq nar, nawr ngar iqnan aqduimaf za mawf-eu jeq-aq shar-awq shar nya mae. Aerkhawf ni shar ngae tiqjawr aqduimaf nuima maqya nyaef taeq taq nga. Euq ngar shar nar ngar iqnan nae za ma, nyiq shawq nae za ma laer maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq khoer-aq, arcuiv arcuiv-aer Miqyaer aqduimaf baenae bifnaeq laf khoer yamawr mae laer nawr or or-aer shar nar Miqyaer bifnaeq laf mae laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Kar nar nymrkawr nar kurcawq jeq pyeuf ma. Heugar baenae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Facebook baenae hawluf-eu tsawrhaq deuq maqaer, yawqha-euq zaq ngeur nar yawqha-euq yawqtaq jawr nar khawf ni, taqma dir daefzir bi par mawf mir-a laer nar jarlif bi jawr nae-awq. Smrkhof aryamq maqjawr nya nya laer nar, Ebenezer tiqsiq-eu tiqpov jawrle-eu jeq jav mae. Teumirnae jawrle-eu laer kurcawq mawf mya lawq. Yawqghaq navluf-eu daefzir par gar ngar mawf mya. Guiqlanq ma.